Sakantikon changsatae ia gitalgipa videoni rimchaksoa, Salchumarak ML09 YouTube channel-ona. Degimina, da·alni videode anga bostu ge·gni order ka·a. Degimina ua bostuko anga unboxing ka·na gita am·enga. Sabrang brena sikgiparang donggenchim ong·ode, anga description box-o on·atgen. Uni gimin uano link-ko on·atenba, uani chi napangemingna brena gita man·gen. Degiming mai mai bostuko order ka·achim, na·simang joljol niangaibo video-ko. Aro saoba gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, ia video-ko nienggenchim ong·ode, subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·pabo. Maiakode gital gital video-rang nikna gita man·gen. Aro kantirang dakbo stipna gualnabe. Aro share ka·na gita gualnabe mo. Hai an·ching video-rangko niangna. Bostude ian ong·a Flipkart-ni. Ia mai bostu ong·gen niangna mo. Ge·gni sikdime ra·panga, da·si ra·pamitingo. Mainanoba deliver ka·mitingo anga dongjani gimin office-chi biange ra·na gita nangjok. Da·o kulienga. Sengaibo mo. Hey, color change. Black color-se bita. Diba da·alo ino color change. Camouflage sokbasikajok. Diba bo. Da·o kulijok bostu ge·sako, ia camera holder ong·a. Nono bi·saba donga, baksa nigimin bini wagam begipako bia sokatenga. Mijalo wagam bia bini wagam. Midang bia dagdang tik-tak sokba, color gimikan. Design-ba mistake dongja. Ian mic ong·a, mic on·chapa iano holder baksa. Ian mobile camera holder, helmet-ni, bike helmet-ni, dal·dike man·a, fitting ka·ato. Ian helmet-o tik man·jok da·ode. Helmet-o tik man·aha, fitting man·aha. Ian bag-ko mesokna chrokenga. Sakantikon mitela ia video-ko bon·e nianina. Aro saobarang namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, aro subscribe ka·na gita gualnabe, aro subscribe ka·engon bell icon-ko sikdepna gita gualnabe, aro share ka·na gita gualnabe. Sakantikon mitela, changgipin video niangaina. Bye bye.